Dewch chi'n gallu bach o hanes John Wayne ganddoch chi ta, achos da chi'n dipyn o fan roi. Wel, pam ti'n cyd y ligau, ti'n mwyn, am meddwl na'r am gowboi, pwy sy'n dod i'r feddwl i, ti'n mwyn, John Wayne yw'r cynta fi'n credu. Achos, fi weles i fe blynydde maith yn ôl, pan mynd i'n y pictures yn Brynaman, ti'n mwyn, talu wedd y swllt a trigen, beth oedd e, 1 and 3, lawr y dair reng gynta. Oedd e mewn pethau fel stagecoach, ti'n mwyn, oedd hwnna'n ffilm clasurol. Oedd hwnna'n cael ei wneud yn y Monument Valley, a fi dipyn o fan, pan metho i America 2 flynedd yn ôl, fe etho i'r Monument Valley, ti'n mwyn. I weld oedd y ffilmiau yma wedi cael ei wneud, lot fawr wedi cael ei wneud fyny. Ond, i roi enw iawn, of cwrs, bydde ti byth yn meddwl bod fe'n gowboi, bod fe'n ddyn, of cwrs, wrwaidd, os gallai wedi ffordd Marian Morrison oedd wedi cael ei enwi yn fe. Pwy ddath ei feddwl bedyddio bachgen bach fel Marian Morrison? Ti'n lle weld e nawr yn y cot neu'r cryd, wyt ti'n meddwl, mae fam yn gweud Marian bach, ie, beth yn meddwl y cowboy. Ie, ond trwy grit gallai'r Oscar yn dyfed, ti'n modd, ond mewn un ffordd, fi'n credu bod nhw'n rhoi'r Oscar, gan bod wedi para mor hir, achos o'n i'n credu bod ffilmiau fel She Wears a Yellow Ribbon, oedd nhw'n glasurol hefyd, ti'n modd, a Rio Bravo gyda Dean Martin, oedd nhw'n feddwyn yn y ffilm ni, ti'n modd, Round the Bend, I'll be waiting, ti'n modd. Ie, ac oedd wedi aros yn does, oedd am I'll be waiting, oedd fo aros am 10 mlynedd hugen cyn cael yr Oscar, achos yn 1969 yn de, gafodd yr Oscar am ei ran fel Rooster Coburn yn de. Ie, na fe, Rooster Coburn yn penny. Oedd e dipyn o foi, ti'n modd, yn ei fywyd preifat hefyd, achos pan oedd e'n feddwl am bethau, wel, political, allai di weid, oedd e mor bell i'r dde, oedd e bron yn cloffi, yn dod e. Oedd e dipyn o redneck, yn dod e. A hefyd, oedd dipyn o broblemau yn, wel, i'r McCarthyism. Oedd e sôn bod wedi rhoi lot o enwau foes eraill i McCarthy, ti'n mwyn. Dwi'n licio dyfyniad yma gyda fo, dwi wedi rhydd gyfieithu, felly meddwl fod dwi'n chwarae John Wayne ym mhob ffilm. Beth bynnag ydy'r cymeriad dwi'n ei bortreadu, John Wayne maen nhw'n gael, a dwi wedi gwneud yn okay. Mae hynna wir, dydi, mae hynna wir. Mae hwnna wir, mae'r un cymeriad yn bob ffilm yn dod. O'n i'n cofio fe yn yr Alamo gyda Richard Widmark, of course. Beth oedd e, Davy Crockett, o'n nhw'n dy fe. Mae'n ddiddorol, mae ffilm ora fo, meddai'r rhai, oedd y shootist, ac yn honno fydd ar y chwarae cowboi oedd yn marw o ganser. Ie. A dyna sy'n bydd o'i hun fel hwn, de? Wel, o'n nhw'n gweud bod y clefyd mae wedi dod arno fe, cwrs am yr holl ffilmiau wedi wneud yn ardaloedd fel Nevada a Monument Valley, achos fyny oedd y nuclear testing yna, yn America, of course. Felly mi oedd o hefyd yn debyg iawn i'r cymeriadau oedd o'n ei portreadu, yn ddyn cryf, cadarn, o gorff a go ysbryd hefyd.